Hola videos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien y hoy hacemos un nuevo video para este nuestro canal de unboxing y cosas chidas. Hoy vamos a ver, aparte de la... voy a hacer los videos de toda la colección de figuras y ahorita acabamos de ver a Cooler y vamos a ver a Majin Buu. Majin Buu de la marca F, igual que ya vimos que la figura de Cooler estaba muy padre. Y pues acá dice figura de acción, solo 10 figuras, la compré en Marketplace, ahí la pueden buscar. Le cuesta alrededor de 200 pesos, aunque está muy buena. Estas cosas que no entiendo, Dragon Ball Z, demás figuras, Cell, Broly y Cooler. Cooler ya lo tenemos, y a Majin Buu también, solamente nos faltaría Broly y Cell. Atención, esta figura no es para niños menores de 14 años. Como pueden ver, no trae nada más. Vamos a abrirla. Ok. Que no podemos ver nada. Y lo que me dijo el vendedor es que no tiene accesorios, entonces no va a tener accesorios, nada más en la pura figura. Pero bueno, vamos a mover a Majin Buu. Tiene con una bolsa de protectores. Hay burbujas. Bueno, acá tenemos a la figura ya en mano. Y ya que puedo meter la mano articulada. No tan articulada porque el medio se le impide. Acá podemos ver la letra de Majin Buu. Ay, se salió. Espérame. Bueno, acá podemos ver a la figura ya acá posada. Tomen sus detalles, sus botas, bueno, sus de estas cosas. Y pues, eso sería todo. Enfoca, eso sería todo. Nada más es esto. Bueno, nos vemos en la próxima. Adiós, Peiders. Aquí se despide Majin Buu.